Usiɣ-d si taddart n Tefritin, taɣiwant n Ferɛun, aɣir n Bgayet. Ad k-iɛezz Rebbi. Ma ulac aɣilif, ad d-tiniḍ isem n usefru-agi. Asefru Kemm ɣur-i. Kemm ɣur-i. D snitra myenzizen aẓawan akked ucewwiq, yettcebbiḥen imeslayen, ula ar ɣur-s yettilqiq, tessifig trennu-d leḥzen, snitra myenzizen, txaḍ acḥal d amezziq. Sugen kan mebla yes-sen, kemm ɣur-i akken. Kemm ɣur-i. D itran iberrqen deg yiḍ igenni yes-sen yerqem. Ul dayen yeffeɣ-it yisiḍ, tiṭ terwa yes-sen tezqem, ay ul d acu ara d-tmenniḍ, kksen fell-ak asemmiḍ, taxlalt n tayri tleqqem. Sugen kan mebla yes-sen, kemm ɣur-i akken. Kemm ɣur-i. D ur ɛad ɛad ur d-nlul, tifeḍ akk ayen i d-yettlalen. Tfetkeḍ-d f at wul, tsefḍeḍ tirtaw i wallen, fell-am ay xedmeɣ lemtul. Ad dehmeɣ teryel d lɣul, d acu akka ara yi-ssagden? Kemm ɣur-i. D allaɣ, d allaɣ i terkeb tugna, tugna turew-d asaru. Asaru yes-m yebda, mi yebda yes ad yekfu, akka ara nili lebda. Am tezwara d taggara, ulac acu ur nettfuku. Tanemmirt.